Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho sawv daws. Hnub no kuv coj sawv daws tuaj mus saib hais tias peb tej liaj teb nyob zoo li cas na, thiab peb tej teb chaws nws ho nyob tau toj ntxhab npaum li cas. Ntawm no nws yog peb sab, peb niaj hnub tuaj mus ua teb hu hais tias Hib Paj no na, zos teb chaws Hib Paj. Kho siab tshaj plaws li, hnub no tshav ntuj kub tshaj plaws li na. Peb cov teb ces tseem nyob dhau pem tod lawm. Ntsia rov qab los mus rau pem ncauj ke. Cov vaj tse pem no ces nws yog ib co vaj tse uas sawv daws tuaj ua nyob yug nyuj yug twm thiab ho ua liaj ua teb tej. Peb sab no ces nws toj toj ntxhab li no ces peb ua tsis tau liaj na, peb ua teb xwb. Lub sij hawm no ces cov neeg mus koob tib los mus ho cov neeg nyob teb chaws no nyob tsis tau mus rau sab teb chaws Nplog lawm los kuj khiav mus tag lawm ib nrab thiab. Vam hais tias lub sij hawm no nej pom tej liaj teb no tej zaum nej yuav nco txog thiab kho siab heev nawb. Lub sij hawm no cov paj ncaim toj no tab tom tawg zom zaws kho siab zim li no. Zoo nkauj tshaj plaws li nawb cov paj no na. Toj roob hauv pes toj ntxhab tiag tiag li nawb, tsis yog hais tias tsis toj ntxhab li. Sawv daws ua teb zom zaws daim dhuam puag tim tej ntav toj xwb na, yog hais tias nej pom mas nej yuav kho siab heev li na. Tam sim no ces kuv tuaj txog ntua tom teb na, tom ntawm no yog peb daim teb pob kws. Pob kws twb txhawv zom zaws os, tsis ntev no xwb ces twb yuav tau noj na. Pob kws txhawv txhij vog zom zaws lawm tiag. Nyob zoo sawv daws, kuv coj nej los sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim na.